Imvura nyinshi ivanze n'umuyaga yaraguye yongera yonona ibintu kuri uyu wa 21 Ntwarante umwaka w'2021 muri zone Kanyosha na Musaga ziri mu gisagara ca Bujumbura, hamwe na zone Gatumba iri muri komine Mutimbuzi, intara ya Bujumbura. Kuri uyu wa 22 Ntwarante, umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere n'umutekano, ari kumwe n'umushikiranganji ajejwe ivyo gushigikirana, umukuru w'igisagara ca Bujumbura, musitanteri wa Muha n'abandi bajejwe intwaro, baragendeye zone Musaga na Kanyosha kugira birabire ivyo iyo mvura yononye. Petero Nkurikiye, umuvugizi w'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere n'umutekano, yaramenyesheje ivyononekaye bivuye kuri iyo mvura. Ivyononekaye inyuma rero y'iyo mvura, hari amakuru menshi yashikirijwe mbere yo kurenza n'urugero, ari nayo yari yatumye abashikiranganji babiri baca bahaguruka kugira birabire koko ku rubugu kungene ibintu bimeze. Bagiye rero ku Musaga no ngaha mu Kanyosha, baribonera ko koko imvura yaguye, hariho amazu makeyi yashoboye konona. Mbere nko mu Kanyosha hari n'umuntu umwe yitavye Imana yifadikije urutsinga rw'umuyagankuba rwari rwagiye hasi kubera ibibiti izo ntsinga ziriko byari vyaguye hasi, aca aritaba Imana. Ngaho abashikiranganji bakaba bwa mbere bahojeje umuryango wabuze. Hanyuma kuri ibi bindi navyo babonye, bashimye ko basanze bene amazu bariko barisanurira. Hanyuma bakaba baciye basaba abajejwe intwaro bo muri tuno duce twahuye na kino kiza ko boca bagira ivyegeranyo kugira ngo barabe ko bose bazoshobora kwisanurira, nivyibonekeza ko hagira umwe canke babiri atabishoboye bivanye ku mvo nyinshi, uburyo buke canke ibindi, baze baheze leta mvyeyi, leta nkozi iziheze imugarukireko imufashe. Ikindi babonye nuko hariho amashengero amwe amwe atitaho umutekano w'abayoboke bayo. Nk'uko namwebwe mwavyiboneye, mwabonye ko abantu ba ishengero rishobora kubaka inzu atacuma na kimwe kirimwo, igatembagara nk'uko mubibonye, ugasanga inzu yose yatembagaye. Aha ejo Imana yarakinze kuko atamuyoboke n'umwe yari muri rino shengero. Iyo hakaza kuba hariyo abantu, murabona ko bose bari guhererayo. Aha rero abanyakubahwa abashikiranganji bakaba baciye batera akamo, abashikiranganji bakaba batera akamo basaba ko aba bantu bose baba bafise ibibanza bihuriramwo abantu benshi nk'ibi vy'amashengero ko boshira na ntaryo imbere umutekano w'abayoboke babo, aho gushira imbere ibindi nk'ivy'icumi cyangwa amashikanwa batoza. Babanze ubwa mbere na mbere barabe umutekano w'abayoboke babo, barabe yuko bariko barasengera mu nzu zubatse neza, zidatuma bashobora kugira ingorane mu gihe haba habaye ibiza nk'ibi. Abanyagihugu baba muri ayo mazone bakavuga ko basigaye bifumbereje kuko utwabo twononekaye, nubwo nyene uriko uraraba bariko baragerageza gusanura. Ubure turaho, je ndi mu kajembe getenyene, nta kintu n'ukuri mbona ndi bukore. Urabona ngaha ko nabuze ikintu na kimwe, nta kintu, ibihuzu vyuzuye ivyondo kuko hanye hari umugozi, vyaciye bikorokera ngaha, twame turayora. Nuko nyene nukuri urabona nyene ari biramutse babona, nuko nyene tuvuga tuti bonkwa na benshi babona icyo bodufasha nyene, botugarukira ko mu vyo bashobojwe, kuko jewe n'utwo n'udufungurwa aga stock nari mfise byose, kubera utuntu tw'utwumwanya vyarimwo twabaye ivyondo byose, twasheshe ko vyaciye birengerwamwo ivyo ibintu vy'amazi, umuceri, ibiharage. Je nta kintu na kimwe n'ukuri novuga ngo narakijije. Katuwabara bose barasohotse, n'abagore n'abari baryamye bariruka umuyaga, amabati yaca hejuru, abandi bahungira mu mazu biranka, baja mu byo gusenga bari mu mvura hagati. Hama umwuzure uraba umwuzure, umuyaga uraba umuyaga, turagira ubwoba, turasenga dufukamye. Iswe twabonye iraheze, inzu zose zamaze gutatagurika. Aho hose twaraye duhagaze, nta n'umwe yaraye asinziriye. Natwo turasanasa, natwo turasubiramwo, turiko turasubiramwo dusanasana. Umuvugizi w'ubushikiranganji agatera akamo na cane cane abubaka amazu kubaza ababijejwe imbere yo kubaka mu kibanza kanaka. Icyo twabwira abanyagihugu ni uko igihe cyose baba bashaka kubaka inzu bosaba impusha mu babijejwe, kuko nibo baba bazi ikibanza umuntu ashobora kubakamwo ntikimutere ibibazo. Nibo kandi baba bazi bati aha harashobora kubakwa amazu, hajya ntihashobora kubakwa amazu, aha uwo hubaka yo kubaka gutya. Rero barakwiye kubabaza, hanyuma bagaheza bakubaka aho haba harekuwe n'amategeko kandi hashobora kubatuma babaho, bataza barahura n'ibiza nk'ibi. Mwomenya ko atari ubwa mbere imvura yononye ibintu mu gisagara ca Bujumbura, kandi ko abahinga bamenyesha ko muri kino gihe hazogwa imvura nyinshi na cane cane mu bice bimwe bimwe vy'igihugu.